Паян Шупашкарти 5 шкулта вӗренекенсене уроксем вӑхӑтӗнче хурама васкавлӑн илсе тухнӑ. Пур ҫӗрте те бомба пуррине тӗрӗсленӗ. Кӑнтӑрла иртни пӗр сехет те 20 минутра шалти ӗҫсен министерствине шӑнкӑравласа 44-мӗш гимназие бомба хунине пӗлтернӗ. Бауман урамӗнчи 44-мӗш шкулти ачасене васкаса шкул хатӗрӗсемпе тӑхӑнмалли япаласене илмесӗрех ҫывӑхри 46-мӗш гимназие илсе кайнӑ. Кунта тӳрех полици, ОМОН ӗҫченӗсемпе кинологсем килсе ҫитнӗ. Нимӗн те тупайман. Шӑнкӑравлакан 44-мӗш гимнази пирки пӗлтернӗ. Хулара кун пек пӗлӳ ҫурчӗ ҫук. Ҫавӑнпа та асӑрханнӑран хулари гимназисене тата 4 хисеп пур шкулсене те тӗрӗсленӗ. Пурӗ 5 пӗлӳ ҫуртӗнчен вӗренекенсене эвакуациленӗ. Ниҫта та нимӗн те тупайман. Ачасемпе вӗрентекенсене классене таврӑнма нимӗн те кансӗрлемест. Полици ӗҫченӗсем халӗ шӑнкӑравлакана шыраҫҫӗ, уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев.